Mas mav tshuam na, mas mav tshuam tshuam li no xwb na, xob xwb zug dlha ib plag yus lub taub ntsis ua li cas hab os. Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Nam Txiv Pais na, rov qaab lug xwm ntsib dlua. Yog meb nyuam qhuav xeb clip no yog thawj thawj clip. Tshooj no mas kuv ua kiaus kam xu kha phaj lab khuam ngam rua peb cov nam tsev Moob tau xeb os. Hua nub nua clip no kuv yuav lug has txug xyuv xiaj ntawm peb lub taub ntswg na. Us pa kos ntawd yog yuav muaj plas fas hab ya xi faj. Tsis laib yus tshuam na os, kuv yuav coj lug tshuam kuv lub taub ntswg na. Plas fas mas yuav tsum xuas cov plas fas kws nws muaj plaub nuj nuj hom, hu tas mog mog, muaj plaub mog mog. No kuv xuas kuv tus me tub le plas fas qub hom, nws tuaj muab xwv xwv nws tuaj npam npam os hom. Hab yuav xuas ya xi faj, cov ya xi faj me nyuam yaus los yog cov ya xi faj kws nws tsis xob ntsws ntsws hab tsis xob tsag tsag na, yam tsheb xauv lwm ua cov me nyuam le no kuv tau. Tes yus muab nyim rau huv tus plas fas le no hom, taag hom tes yus coj lug tshuam yus lub taub ntswg na, tshuam npaum li no hom. Mas mav tshuam le no hom. Puab hu tas scrub na, tshuam rua kom cov xyuv xiaj, cov xyuv xiaj ntawm taub ntswg tawm mus rua kom taag, tshuam pa mas 1 nas this, ua ib as thiv ib yam xwb, xob ua txhua nub os, vim tas ua txhua nub tes nws yuav ua rua yus le tawv nqaj npom npaas na. Hab tus plas fas yus muab ua taag lawm es yus muab yaj rua lwm qhov tsis yog yus muab tso ntawm cov plas fas kws yus tshuam na plag yus nov qaab tes yus coj lug tshuam na ib zag, nws los hov kuj tsis ok os. Mas mav tshuam na, mas mav tshuam tshuam li no xwb na, xob xwb zug dlha ib plag yus lub taub ntswg ua li cas hab hom. Kuv tshuam txaus xab lawm tes kuv tsa npaum li luas. Tes muab tib tshub xo los yog nyob huv hoob nab tes mej xam maj xuas dlej ntsuav tau os. Hnub kuv nyob ntawm no tes kuv yuav xo rua mej xeb na. Mas mav xo os, yus ua ntawm lub yub ntsej muag mas txhua yam yus mas ua na. Yus xwv xwv zug mas nws yuav ua rua kuas kawm dib ub rau os. Xo taag lub xwm uas ub nuj lwj ntxhias. Tes ntsis moog xuas lub no na, lub no yog nab kheem kuv muab ntim nab no tsa os. Tes xuas ib dlaim tib tshub hab na, ib dlaim tib tshub los yog ib dlaim ntaub na. Coj lug npuab le no na, coj lug tshuam ntawm yus taub ntswg, mas mav tuab tshuam tuab tshuam xwb na. Tsis yog tshuam ho coj lug nas rua nws taub ntswg rua kuas กระชับรูขุมขน no. Yus xob muab lub nab kheem coj lug tshuam ntawm yus ntsej muag ntawd too pab ua nws tsag dlhau lawm no. Yus coj muab daim ntaub los yog muab tib tshub coj lug qhawv ib lwm tsev hom. Coj lug ua yus lub ntsej muag no mas lub xwm xom tshwj kawg. Thaum nuav no kuv tuaj muab nab kheem coj lug puab kuv lub qhov ntswg taag lawm. Nuav tes yog vib thi kws กระจับสิวเสี้ยน ntawm peb le taub ntswg, yog vib thi thib ง่ายดายมาก, xam maj ua nyob ntawm tsev tau os. Tes mej cov nam tsev Moob na, yog mej xeb clip no tes mej xam maj coj moog ua lawm tau os. Kuv ua ib as thiv ib yam xwb na. Yog mej nyam clip no tes paab กดไลค์ rua kuv hab os, hab paab กด subscribe xaav le xeb, like xeb kuv le clip lwm clip tom ntej ua ntej leej twg, ua tsis paub has le cas. Paab กด subscribe rua kuv hab xaav le xeb kuv le clip tom ntej ua ntej leej twg na. Tes hnub no muaj le nuav xwb os, xwm ntsib dlua.